wasted. Living my, make money, 100 pounds. Flexing, dripping with that gang. She wanna see a nigga living mad. I'm saying money is the motto, yeah. Money is the motto. Hi guys, you got that girl Devi. I'm back with another video because you guys know I'm gonna stay on it. It's the first time seeing my face. My name is Deviány, also known as ThatGyalDevy on this channel. If you can please do a big favor and hit the subscribe button. Do not forget to like this video. Period. But yeah guys, I'm back with another reaction video because you guys know I'm trying to be consistent, trying to be on my grind. We putting that work in to get that working this on period, this on slut. You dig what I'm saying? But yeah, today I'm back with another reaction video. This was highly suggested. So thank you for suggesting me this song. So today I'm going to be reacting to NoName and it's called S.L.T. Don't know if that's like abbreviated to something else, I'm not sure. But yeah guys, without further ado, let's get straight into the video. And don't mind the lighting if it looks weird. I already told you guys, you know, we're getting the ring light situated. Okay. Someone is calling you. Hey, MGP gang. Okay, I know, bang. Y'a de quoi dépanner, rentre dans le. Already this just sounded like Gazo. He's already sounded like Gazo. Oh my god. Bloqué, mets tout dans ton panier, t'inquiète pas, je m'y connais, je fais ça depuis des années. L'instru, je vais la froisser, écoute ça, mon pote, mes gimmicks, elles sont pas nées. Ces cols font pas le poids, ils vont canner. Au chicks, ils ont ramené la canine. J'ai toujours pas compté, c'est une tannée. Mes fans kiffent, pas besoin que tu nous valides. Maintenant qu'a fait Moni, hein, pas là pour parler, dit Carole ou Pauline. Je récupère le colis, 24 heures après, on se rejoint sur la colline. Je suis trop dans ma folie, des fois ça me fait peur, mon gars, de devenir connu. Je repasse à ces crimes qu'on a commis, excité quand on devait remettre la tenue. Comme d'hab, on t'a mis ton menu. S'il manque un peu, c'est pas voulu. Je voulais le ventre à Pablo, j'ai dû voler. Après, fallait faire ce qu'il a volé. Que cas sur les fesses pour rigoler. Ma pétasse est huilée au monoeil. Les vrais bandits, nous, on les connaît. Viens pas nous raconter tes salades. Salut, je suis venu dégager ces salauds. Salope, j'aime bien quand t'es dessus, galope. Bueno, monter, redescends, c'est carré. Pero. So this, I'm guessing this is French drill because I'm getting like Gazo vibes from him. Like that's the vibes I'm getting from him. Après viens bouffer mes colas. Ouais, je traîne avec Bambara Wolof. Force, pas trop là, je te fais une belle offre. Non, pas besoin du parabellum. Viens dans le bloc, on règle ça comme des bonhommes. J'ai de la monnaie. Un bon petit moment que je suis plus chez la daronne. Nico, je le sais que mes sons tu les connais. Écoute ça tout seul si t'aimes bien tes darons. Non, t'es chelou, Ico, ça trompe pas rond. À force de manger NO, il devient paro. Ouais, poto, je vais menacer tes parents. C'est carré, je l'ai démarré, bientôt je suis parrain. Pour se venger, I really like the visuals. Boy, je suis toujours pas fan de ta ganache. Lol, mon gars, pour le fric, on a zéro souci. Donc si tu nous carottes pas, mes gars, pas de cogne. Ok, petit verre de cognac. Non, je rigole. Bouteille de Pola, tu sais que mes potes, ils aiment beaucoup les gros gars. La bêtise, elle veut sucer mon calme. Salut, je suis venu dégager ces salauds. Salope, j'aime bien quand t'es dessus, galope. Bueno, monter, redescends, c'est carré. Pero, après viens bouffer mes colas. Ouais, je traîne avec Bambara Wolof. Force, pas trop là, je te fais une belle offre. Pas besoin du parabellum. Viens dans le bloc, on règle ça comme des bonhommes. That bitch just really gives me Gazo vibes. Ouais, NO, bang, MGP gang. Well, yeah guys, let me just get straight into my thoughts on the song. So first things first, visuals. I'm gonna give visuals a clean cut 8 out of 10. It was given. I like the whole panda team. That was actually something that I've never seen before. I really like that. The song itself, I'm gonna give it a 7.5. I could obviously understand it. He was just giving me Gazo vibes, but I did like it, but I feel like I like Gazo a bit more. I don't know why. And if you haven't seen my reactions to Gazo, I'm gonna pin cards somewhere here or somewhere here, so just click it and it'll take you to the Gazo video. But yeah guys, that's it for the video. Hope you guys like it. Obviously like, comment, share, subscribe. I'll be back here again with another 2 videos, so I'll see you later. Bye guys. Flex and I make you look bad. Shout out to the gun. Sometimes I like big things, skinny, something with a bar. Don't mind do the little bit of that. You know it bad, man.